วัสดีค่ะ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ kanˉ a tcuhˉ cawˬ leh le, kanˉ a tcuhˉ cawˬ leh le, haꞈ muiˉ a maˇ gaˬ la laˇ ve le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ taˇ baˬ laˇ heꞈ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ taˇ baˬ laˇ heꞈ mehˍ le. Awˬ hkawˇ kaˇ oˬ laˇ, kaˇ oˬ laˇ, g'a mawˬ laˇ. Ngaˬ maˇ mawˬ sheˍ, nawˬ hui mawˬ k'o teˇ peuˬ g'a chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ le. Tuˇ nyi ni tawˆ la ve. Kaˇ daꞈ laˇ teˇ g'aˇ le le. Tawˆ chehˇ awˬ lawn, tawˆ chehˇ awˬ lawn le, kaˇ daꞈ ve law. Ngaˬ huiˉ ma hk'a, ngaˬ huiˉ ma dawˇ k'ai law le, maˇ kaˇ tehꞈ le. Hk'e ma ma taˇ dawˇ maˇ k'oˆ ve chi hk'e ve aꞈ laˬ ve mehˍ le. Ngaˬ huiˉ ma meh, ngaˬ meh mui a meh hk'e naˬ k'e k'oˆ ma lawˇ pa. Chi nawˬ k'awꞈ htaˆ peuˬ ve. Nawˬ paˆ awˬ te k'ai leh k'o, ที่จริงกล้องน่าจะวางตัวเนี้ยข้างหน้าเนี่ย Nawˬ paˆ k'awꞈ k'ai jaˇ law. Nyi saˍ laˇ hk'aˬ hk'e k'ai oˬ le le. YouTube hpawˇ kaꞈ taˇ la chehˇ mawˬ ve a. Oˇ, kaˇ oˬ mehˍ ceˇ le. OK le, nawˬ ve โทรศัพท์ hk'aw hpaˇ nyi. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ yaꞈ k'awꞈ pa yehˇ a nyi ve chaw le. Laˇ yaꞈ k'ai law le. Teˇ hkui law a laˇ sheˍ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo caiˉ yehˇ yehˇ le. Caiˉ yehˇ yehˇ te laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'aˬ paˆ awˬ hk'e le naˍ. Ngaˬ ve aˉ tawˆ la lo ve a. Nawˬ haˉ chehˇ tawˆ nyi nawˬ maˇ. Mawˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ hoˍ, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ, saˍ caˬ hkaˉ bon. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Mawˬ ceˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Naˬ uˉ te feu laˇ chehˇ ve mehˆ k'o nawˬ ve โน้ตบุ๊ก taˇ le teˇ nyi. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le, teˇ hkui law daꞈ, teˇ peuˬ chehˇ piˇ a haˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ. Aˬ ma kaꞈ maˇ te jawˬ a k'o maˇ puiˉ le, hk'e k'o teˇ yaꞈ le le kaꞈ g'a hiˉ jawˬ k'ai ve le. Chaw yaˇ chaw a shaꞈ maˇ leh ceh ceh le, hiˇ ve awˬ yaˇ chaw maˇ leh k'oˆ ve chaw awˬ tehˬ law mehˍ le. Awˬ tehˬ law mehˍ le, a shaꞈ maˇ leh ceh ceh le, hiˇ ve awˬ yaˇ chaw maˇ leh k'oˆ ve chi le. Awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ Messenger hpawˇ te loꞈ la ve teˇ g'aˇ le le ngaˬ suhˆ baˬ laˇ ve lawˬ hkawˇ ve mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw kanˉ g'a ga piˇ chehˇ leh le. Yaꞈ sheh htaˇ hk'a peu-eˬ ve kaꞈ maˇ haꞈ laˇ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui tawˆ la-oˬ le. Awˬ hoˉ le, awˬ ha 87 g'aˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Awˬ ha daꞈ laˇ yaꞈ puiˉ hk'e tcuhˉ daꞈ leh ma le. A ciˉ ba jaˇ lawˬ le yaꞈ sheh le. ทำไมเธอใครไปทรายข้าวอย่างอื่นแล้ววะเนี่ย Nawˬ ve a k'awꞈ loꞈ e a. Na chehˇ ve ce le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, mawˬ ce heˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. เสื้อเขียวสวยมากครับ ce. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Computer kaꞈ uiˍ jaˇ-oˬ law mehˍ. Uiˍ jaˇ-e ve le, hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ k'ai laˇ-oˬ law le. Computer uiˍ jaˇ-e ve le, uiˍ ve k'oˆ ve chaw le, kanˉ te hehˇ jaˇ leh hehˆ tehꞈ ve le computer le. Yoˬ laˇ, ngaˬ k'oˆ cawˇ le naˍ le. Uiˍ ve k'oˆ ve chaw kanˉ te hehˇ jaˇ leh hehˆ tehꞈ ve aꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Htaiˍ hkawˇ k'o uiˍ ve k'oˆ ve naˉ le, kanˉ te hehˇ jaˇ leh hehˆ tehꞈ heˍ ve le. Oˇ, gaˬ laˇ-oˬ law le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hkawꞈ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ law mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ viˉ paˍ Caˬ g'uˇ Minnesota hpawˇ ve kaꞈ gaˬ laˇ-oˬ law le. Awˬ naˉ paˍ awˬ naˉ ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ-oˬ law mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ geh g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon yawˇ YouTube hpawˇ le a tcuhˉ gu maˇ peuˬ heꞈ law le, teˇ peuˬ law daꞈ a haˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o le, awˬ chawˇ paˆ kaꞈ g'a ga pehˬ piˇ aꞈ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teꞈ chehˇ nyi chehˇ le. Yaꞈ nyi awˬ 16 nyi yoˬ le, 16 nyi le yaꞈ, 17 nyi gaˬ awˬ lawn le yaꞈ sheh nawˬ oˇ maˇ keu a law hkawˇ awˬ pa awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ keu a ve law le, teˇ hkui k'awꞈ gu pa laˇ le. Nyiˇ ehˍ soꞈ te a mawˬ ve chi k'o le awˬ tehˬ ve yoˬ le, soꞈ te a ve naˉ le nyiˇ ehˍ ve k'o le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hkui teˇ peuˬ feu piˇ a haˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ a loˬ cuˇ caˇ tehꞈ yoˬ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ. Awˬ suhˉ hpehꞈ ve le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve k'oˆ ve chaw le, a shaꞈ maˇ leh ceh ceh k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ yanˇ maˇ leh k'oˆ ve chi lehˬ le, awˬ tehˬ awˬ na teˇ ha เปอร์เซ็นต์ yoˬ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ ha เปอร์เซ็นต์ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o le, g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh hiˇ chehˇ ve le, g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh hiˇ chehˇ ve. Puiˉ la hpehꞈ la tuˬ naˉ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ le, maˇ shiˍ ve k'o maˇ shiˍ ve te leh shiˍ ve chaw geh awˬ g'a hiˇ ve naˉ le. Hk'e k'o shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, neˇ hui kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ le te k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ shiˉ awˬ shiˉ neˇ hui k'awꞈ shiˍ la ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ suhˍ ha hpaˇ awˬ lawn mehˍ, saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve suhˍ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ awˬ lawn le. Ha lehˬ jaˇ le, ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw le, ha lehˬ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Awˬ ha teˇ g'uiˬ kaꞈ cehˬ daꞈ laˇ yaꞈ puiˉ hk'aˬ hk'e k'ai le. Cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ le, awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ leh teˇ peuˬ hteˆ shiˍ a nyi shaˍ. Ok, awˬ hkawˇ kaꞈ hehˇ daꞈ jaˇ lawˬ le, hehˇ daꞈ jaˇ lawˬ le. Yoˬ le, laiˉ g'aˇ le bvuhꞈ feu laˇ ve chi teˇ ceuˬ a naˍ โควิด peh jaˇ leh teˇ kaiˬ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ceˇ le. Hk'a dehꞈ faˍ chehˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, กำแพงเพชร hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, กำแพงเพชร le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, กำแพงเพชร teˇ taw hpawˇ kaꞈ. Ceˇ maˬ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ le, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ kaꞈ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi maw maw maˇ laˬ le, teˇ hkui teˇ hkui laˬ k'o peu-eˬ ve le, teˇ hkui teˇ hkui laˬ k'o peu-eˬ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. A lo lo, caˇ caˇ k'o uiˍ la k'o aˉ poꞈ kaꞈ i k'ai ve k'oˆ ma. Aˉ poꞈ kaꞈ maˇ cawˇ gaˇ-e te law mehˍ le. A lo, โควิด chi kaꞈ le, โควิด htaꞈ pa taw le, โควิด htaꞈ pa taw le. โควิด aꞈ venˇbaˆ k'awꞈ g'aꞈ ca ve naˉ, awˬ tehˬ tehˬ k'o โควิด maˇ heˆ mehˍ le, neˇ hui awˬ to neˇ hui mehˍ le. แชร์ให้แล้วค่ะ ceˇ ขอบคุณมากค่ะ teˇ nyi le le teˇ haˉ le le law na chehˇ ve mehˍ ceˇ. สวยชัดเจนค่ะ ceˇ, a lo awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o taˍ k'ai yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mi la leh, neˇ hui Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo le tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˇ laˇ ve mehˍ. Ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le, nyi hpawˇ nyi hpawˇ loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ la ve yoˬ le. Awˬ teˇ k'awꞈ kaꞈ suhˉ leh hk'e, awˬ hk'aw hk'aˇ k'awꞈ pa laˇ leh teˇ ceuˬ k'ai ve le, a puiˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ le, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve le, รายการ awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ nyi hpawˇ ไลฟ์สด chehˇ ve le, saˍ caˬ hkaˇ bon a. Yaꞈ puiˉ chi hk'e nyi hpawˇ yoˬ le. YouTube le Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve, hk'e te leh awˬ hk'e Facebook hpawˇ law k'o hk'e, Hi Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o taˇ luˇ piˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a gaˇ กดถูกใจ le. Laꞈ nawˉ peuˬ awˬ na paˇ awˬ tiˉ juˆ taˇ laˇ le, awˬ hawˉ taˇ juˆ yaꞈ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ve page htaꞈ kaꞈ le g'a gaˇ กดติดตาม laˇ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le, saˍ caˬ hkaˇ bon a. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ law, teˇ hkeh ceh tiˉ dawˇ kaꞈ le, teˇ suhˉ k'awꞈ peuˬ k'ai-o law le. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'e vaiˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ law laˇ lawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo le, a shu yawˇ g'a taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a leh shawˍ yehˇ g'a tuˬ ve le. Awˬ bon cawˬ ve, awˬ bon cawˬ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ yehˇ hpehꞈ g'a tuˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a leh shawˍ yehˇ k'ai mehˍ le. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ ve k'awꞈ suhˉ hk'e le k'ai laˇ ve k'oˆ ma le. Oˇ ve yaꞈ puiˉ haˉ chaw hk'e awˬ ha htawnˍ tuˬ chi awˬ hk'e g'uˇ suhˍ paˆ tuˬ pa tiˉ htawnˍ ve le. Teˇ pawˆ le le k'o กล้องหน้า le, ngaˬ hui oˇ ve กล้องหน้า oˇ ve มือถือ hk'aw ve กล้องหน้า yehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e กล้องหน้า tehꞈ tehꞈ ve mehˍ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ ve naˉ, chi hk'e hpawˇ ve, chi hk'e hpawˇ ve, chi hk'e hpawˇ ve le, chi hk'e hpawˇ ve yoˬ-ehˍ cuˇ nyi. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le hk'e k'o viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ le teˇ haˉ le le, hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yuˬ veu laˇ taˍ ve liꞈ sa taˇ laiˉ law cawˬ taˍ ve mehˍ, saˍ caˬ hkaˇ bon. A ma ma le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e le awˬ lawˉ te lawˬ law k'o hk'e mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve le. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi law teˇ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ nyi le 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 โควิด piˍ pa chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, โควิด awˬ tcuhˇ yaˇ hpehꞈ pa taw leh awˬ hk'e teˇ nyi le le piˍ pa chehˇ pa taw leh caˇ laˇ teˇ nyi le le ve Htaiˇ miˬ ceˇ maiˬ leh ceˇ haiˉ leh Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw ve teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le teˇ nyi pun teˇ nyi a naˍ โควิด htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve maˇ g'a naˍ k'o zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ce le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Te leh kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kaꞈ awˬ lawn ehˉ teˇ lawn yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo iˉ kaˆ maˇ lawꞈ a laˇ k'o, neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ heˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tawˆ la ve le chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e te leh kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ liꞈ sa taˇ awˬ tcuhˇ ceh hpehꞈ tawˆ la ve kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawˉ peu teˇ lawn htaꞈ taˍ yoˬ le, saˍ caˬ hkaˇ bon a. Awˬ lawˉ peu teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ htaꞈ nyi ve law k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ cawˇ k'o mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai law le, saˍ caˬ hkaˇ bon le. อันดามัน k'oˆ ve hpawˇ law k'o hk'e 20% hk'e ceh law mehˍ le. Hk'e te leh hk'e อ่าวไทย hpawˇ law k'o kaꞈ 30% hk'e ceh law le. Hk'e te leh กรุงเทพ hpawˇ, กรุงเทพ hpawˇ law kaꞈ 30% le. Hk'e te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ law k'o kaꞈ, a ciˉ maˇ law mehˍ le, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ law k'o 60% cawˬ law le. นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี teˇ g'uiˬ leh awˬ hk'e ภาคกลาง teˇ taw law k'o hk'e 40% cawˬ law le. Hk'e te leh awˬ hk'e ภาคอีสาน hpawˇ maˇ heˆ law k'o kaꞈ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ k'oˆ law k'o kaꞈ oˇ hpawˇ law k'o kaꞈ 40% hk'e ceh cawˬ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui ภาคเหนือ hpawˇ lo maˇ ve chi 60% hk'a gaˬ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ cawˬ chehˇ law le. Mvuhˇ yeˬ cawˬ chehˇ ve le. Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ a ciˉ cawˬ maˇ law le. Hk'e te leh yaꞈ nyi teˇ ha ve a 60% beh hoˆ taˍ ve mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ naˉ le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ naˉ le hk'e k'o maˇ awˬ ve lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ lawn mehˍ le hk'a le naˍ saˍ caˬ hkaˇ bon a. จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดตาก le chi ve shehˆ จังหวัด awˬ hk'aw lo teˇ ha ve 60% hk'e beh hoˆ taˍ law le. Chi hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw ve hk'e te leh awˬ hk'e Yaꞈ nyi te leh 20 nyi hk'a gaˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ, 46% hk'e cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh caˉ leh 21 nyi te leh awˬ hk'e, 23 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, 60 te leh 80% le a ciˉ k'awꞈ maˇ la tuˬ ve law. Shawˉ te shiˉ le, suhˉ peuˬ hpawˇ law k'o lehˬ, a ciˉ k'awꞈ maˇ la tuˬ law mehˍ le. 60% te leh awˬ hk'e, 80% hk'a gaˬ k'awꞈ cawˬ tuˬ law le, k'awꞈ taˆ la ve law mehˍ le. Hk'e k'o, saˍ caˬ hkaˉ bon a, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi pun teˇ nyi le caˇ laˇ tawˆ la chehˇ ve awˬ suhˉ awˬ suhˉ naˉ le, a naˍ hko viꞈ teˇ chaw k'awˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve le. A naˍ hko viꞈ chi kaꞈ le ngaˬ hui liꞈ sa taˇ g'a na leh ngaˬ hui a kawˆ jehˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to shaˍ teꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faˍ puiˉ tuˬ le, teˇ nyi pun teˇ nyi piˇ laˇ chehˇ ve liꞈ sa taˇ a naˍ hko viꞈ hpawˇ ve kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ yaꞈ nyi caˇ laˇ hk'aˬ hk'e ma k'awꞈ tawˆ la ve chaw le, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ. Eˬ le, awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo hko viꞈ 19 le tawˆ la ve chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve tehˆ g'aˇ ve yoˬ. 14555 g'aˇ law le. Anˇ htaˇ leh hpaꞈ nyi ve, a suhˉ teˇ nyi ve, ca k'awꞈ shawˍ tehˆ a laˇ law k'o, yaꞈ nyi a ciˉ k'awꞈ taˆ maˇ la law mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, gu na-e g'a ve kaꞈ 13691 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve ca k'awꞈ nyi nyi shaˍ mehˍ le. Teˇ pawˆ caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ nyi law k'o, 144792 g'aˇ cawˬ law le. Caˇ leh awˬ hk'e teˇ pawˆ ngaˬ hui chaw suh ve hk'aˬ nyi g'aˇ cawˬ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le. Chaw suh ve caˇ laˇ k'awꞈ nyi law k'o awˬ hk'e, 171 g'aˇ cawˬ law mehˍ. Oˇ, yaꞈ nyi le a ciˉ yaw la law le, anˇ htaˇ kehˉ le. A ciˉ k'awꞈ yaw la laˇ maˇ la laˇ. Anˇ htaˇ yaw la, anˇ nyi awˬ 188 g'aˇ, yaꞈ nyi awˬ 171 g'aˇ k'o a ciˉ k'awꞈ yaw la ve le. Yaw la ve le. Caˇ laˇ chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ le, caˇ laˇ chi awˬ hk'e chaw suh ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 15124 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh vaccine juˆ ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma te le k'o, yaꞈ nyi shaꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ vaˇ keu aˉ ve mehˍ le. AstraZeneca AstraZeneca le nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ g'a k'awꞈ juˆ keu aˉ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaꞈ nyi ve caˇ laˇ law k'o anˇ htaˇ ve teˇ hpaˍ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ve Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ naˆ chiˇ le g'a juˆ ve vaccine naˉ, vaccine teˇ hpaˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ chi vaccine k'oˆ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e 43342103 g'oꞈ gaˬ law le. Naˆ chiˇ g'a juˆ a ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ g'oꞈ g'a ve le, anˇ htaˇ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ g'oꞈ awˉ lawˉ teˇ g'oꞈ g'a ve 358,813 g'aˇ law le. Hk'e te leh nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ g'a ve anˇ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 512811 g'oꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ k'awꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ 965 g'oꞈ cawˬ law le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw le vaccine g'a juˆ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ le. Hk'e k'o caˇ leh ngaˬ hui teˇ pawˆ Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ vaccine maˇ k'ai htaˇ le chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le, daꞈ ve law k'o le ngaˬ hui yoˬ ve kaꞈ naˆ tsuhˇ vaccine teˇ g'oꞈ g'a juˆ faˍ kaꞈ a ciˉ hkeh lawˬ ceˇ k'oˆ ma. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, a naˍ hko viꞈ hpehꞈ leh le, awˬ chi hpoˆ hk'aw teˇ paˇ ceh tiˉ caˇ ve kaꞈ maˇ heˆ law ceˇ, nyiˇ paˉ caˇ ve law ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon le. A naˍ hko viꞈ awˬ pfuhˇ ma chi chaw yaˇ ve awˬ chi hpoˆ a awˬ hk'aw ca htaw pawˍ e ve law ceˇ. Awˬ hk'aw htaw pawˍ leh oˇ ha keu lehˉ hk'e le k'oˆ k'oˆ lehˬ hpehꞈ law ceˇ. Teˇ paˇ teˇ kaꞈ maˇ heˆ le, nyiˇ paˉ kaꞈ k'ai-oˬ law ceˇ mehˍ le. Yawˇ loꞈ la laˇ k'o awˬ pfuhˇ ma chi awˬ hk'e awˬ chi hpoˆ hk'aw chehˇ leh kanˉ te ve le yoˬ. Oˇ kaꞈ kanˉ te leh yawˇ oˇ ve a chehˇ leh awˬ chi hpoˆ a caˇ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ chi hpoˆ hk'aw maˇ g'a loꞈ e tuˬ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui haˆ le naˆ tsuhˇ g'a haꞈ shaˉ ve le, g'a haꞈ shaˉ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw k'awꞈ k'ai shaˍ le, anˇ htaˇ awˬ 126 g'aˇ taˆ la ve chaw le, yaꞈ puiˉ hk'aˬ hk'e ma k'awꞈ cawˬ le naˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ Ciˇ mehˍ ve caˇ laˇ teˇ geh k'awꞈ nyi sheˍ le. Aˉ nyi awˬ hk'e 100 hpaˆ, yaꞈ nyi hk'e ha lehˬ tuˬ cawˬ ve chaw awˬ hk'e k'awꞈ yawˇ yaꞈ la-oˬ laˇ. 42 g'aˇ law le. 42 g'aˇ ceh k'awꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ le, 7727 g'aˇ gaˬ-oˬ yoˬ le. 7727 g'aˇ yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo gu na ve chi kaꞈ caˇ laˇ tiˉ k'o daꞈ law le. 710 g'aˇ yoˬ le. 710 g'aˇ chi gu na ve haꞈ shaˉ g'a ve k'oˆ chehˇ naˉ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 668 g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw chi awˬ hk'e chaw suh ve caˇ laˇ awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ cawˬ law le. Awˬ peˍ hk'aˇ suh k'o 38 g'aˇ ceh cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e hk'a caweh naˬ ve naˉ nyiˉ ve le. Awˬ htehꞈ chehˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e caˇ leh ngaˬ hui teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 42 g'aˇ ve hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ laˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ le. Le hk'e k'o yaꞈ nyi a naˬ hk'oˆ ve awˬ suhˉ tehˆ g'a ve ngaˬ hui Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo 42 g'aˇ naˉ le caˇ laˇ hk'aˇ suh naˉ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a veu laˇ ve le k'oˆ k'o le, awˬ lawn teˇ kaˬ lehˬ le ngaˬ hui Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo บริษัท awˬ meh bvuhꞈ ve teˇ kaˬ le เชียงใหม่ Frozen Food k'oˆ ve le, อำเภอสันทราย awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaˬ le maˇ mehˆ peuˬ heꞈ ve le. A tcuhˉ teˇ k'o yaw laˬ a nyi htaˇ, 51 g'aˇ maˇ heˆ, 86 g'aˇ le. A nyi htaˇ oˇ hk'e maˇ g'a ve le. Yaꞈ nyi a tcuhˉ yaw laˬ awˬ lawn le. Hk'e te leh kaꞈ le chi kaˬ a lo maˇ mehˆ heꞈ law mehˍ le. เมายำคาเฟ่ k'oˆ ve le cuˇ awˬ saˍ tiˇ htaˇ hpawˇ chehˇ a ve law le saiˍ chi le. Hk'e k'o oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo yehˬ k'a leh DK เมทัลชีท le yehˬ k'a hk'aw kaꞈ hkawꞈ g'aˇ ceˇ. K'awꞈ peuˬ a leh kaꞈ le, chaw เซ็นทรัลเฟส awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ awˬ moˍ kaꞈ le yehˬ k'a hk'aw kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heꞈ ve ceˇ. Peuˬ a leh หมู่ 3 le ตำบลทุ่งข้าวพวง อำเภอเชียงดาว nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. ตำบลทุ่งข้าวพวง ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chehˇ ve le, hoꞈ shaˉ hk'aˇ maˇ k'oˆ le, hoꞈ paˍ hawˇ kaꞈ k'oˆ ve naˉ, hk'e k'o hk'e te leh cawˇ paˍ bon nga, บ้านใหม่ teˇ g'uiˬ le, บ้านแม่กร teˇ hk'aˇ suh chehˇ ve hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a leh te mehˍ le. Awˬ paˇ neˇ gaˬ la awˬ lawn naˬ hkehˍ k'o paˇ shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ, หมู่ 3 le, หมู่ 3. Hk'e k'awꞈ te heꞈ leh kaꞈ le aˬ miˍ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค le อำเภอสันทราย hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ tehˆ g'a heꞈ law le, maˇ mehˆ heꞈ law le. Peuˬ taˉ leh เทศบาลตำบลสันทราย สันกำแพง kaꞈ teˇ g'aˇ law mehˍ le. Hk'e te leh The Thai Movement k'oˆ ve le ย่านเจ็ดยอด hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ heꞈ law le. Hk'e te leh yehˬ k'a hk'aw ve ceˇ mehˍ le หมู่ 5 ตำบลทุ่งสตก อำเภอสันป่าตอง nyiˇ g'aˇ ceˇ. Peuˬ a leh le บ้านเอื้ออาทร le ตำบลหนองหาร อำเภอสันทราย kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh หมู่ 3 ceˇ ตำบลสันทรายน้อย อำเภอสันทราย yehˬ k'a hk'aw kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ. Ngaˬ hui kaꞈ naˬ hkehˍ paˇ awˬ k'awꞈ dawꞈ la-oˬ le. K'awꞈ peuˬ a leh หมู่ 2 ตำบลแม่ทาน le อำเภอแม่ออน nyiˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh a naˍ pehˉ veu laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ g'aꞈ chaˍ maˇ g'a heꞈ ve kaꞈ shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ taˍ ve 15 g'aˇ gaˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve chi htaꞈ le hk'a dehꞈ maˇ sawˉ meuˇ leh awˬ ti chi teˇ hpaˍ g'a k'ai a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, chi teˇ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด haˉ ca tehˆ nyi la ceˇ. Hk'e k'o oˇ kaꞈ hk'e cawˬ ve law le chi teˇ hkui nawˬ hui chehˇ taˍ ve le a hpuiˇ oˬ ve ประจำ โรงพยาบาล awˬ hk'aw lo ca tehˆ hpehꞈ ve le maˇ sawˉ meuˇ a laˇ k'o le chi teˇ hkui hpaw leh tehˆ piˇ chehˇ awˬ lawn. Hk'e k'o chaw เชียงใหม่ chehˇ ve teˇ moˍ hk'aˬ hk'e ca tehˆ gaˇ k'o hk'aˬ g'a te-o. เชียงใหม่ chehˇ a k'o le chi teˇ hkui ngaˬ hk'aˆ nawˉ mehˍ ehˉ chehˇ leh chaw เชียงใหม่ kanˉ te caˇ chehˇ ve. Chi teˇ hkui le mvuhˇ awˬ maˇ k'oˆ le, ศูนย์วัณโรค laˇ mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ teˇ kaꞈ kaꞈ tehˆ heꞈ le tehˆ piˇ chehˇ ve, tehˆ piˇ chehˇ ve le. Maˇ sawˉ meuˇ k'o ca tehˆ hpehꞈ ve neˉ hui leh กลุ่มเสี่ยง hpehꞈ leh chaw g'a k'ai a k'o haˆ k'oˆ piˇ le hk'e k'o yawˇ tehˆ laˇ-oˬ le hpu kaꞈ maˇ peuˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chi ve awˇ kaˬ lo k'ai aˉ jaw ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ yanˇ k'o hk'e teˇ hkui shaˍ ma na hk'a bon k'awꞈ maˇ piˇ, haˆ maˇ shawˉ meuˇ law k'o ca tehˆ nyi la k'oˆ ve law le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve ha pa suhˉ ngaˇ nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo saiˍ teˇ kaˬ le chaw ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ yoˬ le. ร้าน Second Cafe by วรทรัพย์ yoˬ, วรทรัพย์ le. Ngaˬ ciˉ ceuˬ la awˬ lawn kaˇ laˇ hkawˇ, วรทรัพย์ le, วรทรัพย์ le, Second Cafe by วรทรัพย์ k'oˆ ve le. ตำบลป่าไผ่ le, อำเภอสันทราย ha pa suhˉ ngaˇ nyi k'awˇ ha pa htaˇ ngaˬ hui a shu teˇ g'aˇ leh le, ร้าน chi ve awˬ hk'aw lo g'a k'ai taˉ leh caˇ tuˬ ca caˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ shawˉ meuˇ law k'o, a naˍ โควิด haˆ ca tehˆ nyi la ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ a lo te te k'o, naˍ hkeh paˇ k'awꞈ dawˬ la-oˬ mehˍ le. ร้านข้าวต้มชาววัง ตำบลช้างคลาน อำเภอเมือง peuˬ laˇ ve 11 nyi taˍ leh 16 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ nehˆ le awˬ nehˆ caˇ haw ve ชาววัง k'oˆ ve saiˍ chi awˬ hk'aw lo le, ca caˇ ve chaw teˇ hpaˍ a naˍ โควิด ca tehˆ nyi la ceˇ mehˍ. Peuˬ taˉ leh le shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ ร้านลู่ไฮเวย์ ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง Chi awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ ve 11 nyi taˍ leh 17 nyi k'o yaꞈ nyi hk'a gaˬ naˉ le. Saiˍ chi awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ caˇ caˇ k'o le a naˍ โควิด ca tehˆ nyi la ceˇ. Peuˬ aˉ leh awˬ kaꞈ teˇ kaꞈ shaꞈ ca hkaˇ bon nawˬ g'aw piˇ a. Awˬ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o สวนจันทร์สุวรรณ k'oˆ ve le, ห้วยแก้ว ceˇ mehˍ le. Mehˆ awˬ hpawˇ lawˬ le, ตำบลห้วยแก้ว อำเภอแม่ออง. 11 te leh 16 nyi hk'a gaˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo moˇ kaꞈ lo le, k'ai taˍ ve chaw naˉ hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, chi a sheh teˇ hkui ngaˬ hui k'oˆ meuˍ ve saiˍ teˇ hpaˍ geh awˬ suhˍ k'ai jaw ve chaw teˇ hpaˍ law k'o nawˬ hui ca tehˆ nyi gaˇ law k'o le, tawˇ pa haˉ law k'o, nawˬ hui kaꞈ chi nuˇ awˬ สันทราย hpawˇ CM paˇ awˬ suhˍ ca k'ai jaw ve oˇ hk'e ve naˉ, nawˬ leh hk'e nawˬ hui kaꞈ eˉ hk'aˬ hk'e k'ai naˍ tehˆ nyi gaˇ dawˇ law k'o moˇ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ต่างจังหวัด chehˇ ve chaw law, ต่างอำเภอ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e moˇ oˇ ve โรงแรมแม่ปิง paˇ awˬ le, moˇ kaꞈ ศูนย์วัณโรค k'oˆ ve le, ศูนย์วัณโรค awˬ piˍ naˉ, moˇ kaꞈ ve ca tehˆ nyi la ceˇ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ cuˇ awˬ ศูนย์ประชุม kaꞈ hpaw leh tehˆ piˇ chehˇ law. Hk'e k'o hk'e swab le, ศูนย์ประชุมนานาชาติ le hui kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ tehˆ laˇ chehˇ law. Maˇ heˆ kaꞈ le, ATK k'oˆ ve le, naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ca hpehꞈ aw, maˇ heˆ kaꞈ สถานีอนามัย awˬ tawˇ pa haˉ te leh nawˬ กลุ่มเสี่ยง awˬ hk'aw lo g'a k'ai aˉ k'oˆ k'o le, ca lawˬ e hpehꞈ ve hpu kaꞈ maˇ peuˬ law le, chi kaꞈ teˇ hk'aˇ yoˬ le. Awˬ hk'e le hk'e k'awꞈ te leh Ceˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ taˆ e shaˍ le, Ceˇ haiˇ hpawˇ. Ceˇ haiˇ hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e Ceˇ haiˇ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ le, yaꞈ nyi awˬ hk'e tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e 14 g'aˇ ceˇ mehˍ le, 14 g'aˇ. Yawˇ la awˬ lawn le Ceˇ haiˇ awˬ le. 14 g'aˇ ve chi awˬ hk'e Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve 13 g'aˇ ceh law le. Hk'e k'o ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o Ceˇ haiˇ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e 3240 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Yaꞈ nyi chaw suh ve maˇ cawˬ law le. 3240 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, 3240 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 2900 leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ chi gu na g'a-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve 304 g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Shawˍ hk'aw ve naˉ, Ceˇ haiˇ ve le hk'e k'o, Ceˇ haiˇ ve caˇ laˇ le hk'awꞈ kaꞈ a sheh teˇ hkui 14 g'aˇ ve hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ lo ngaˬ hui le, ngaˬ hui hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ tehˆ g'a ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le. Ceˇ haiˇ ve le อำเภอแม่สาย lo awˇ g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. อำเภอแม่สาย awˇ g'aˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi hk'a gaˬ ve Ceˇ haiˇ le แม่สาย อำเภอแม่สาย chi awˬ hk'e caˇ laˇ 652 g'aˇ gaˬ law le. อำเภอแม่สาย chi shu aꞈ kehˉ kaꞈ maˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o อำเภอเมืองเชียงราย yaꞈ nyi ngaˇ g'aˇ leh mehˍ le, gawˬ leh te leh ngaˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. Caˇ laˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ shawˍ a k'o 452 g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi meh caˇ lo maˇ cawˬ law le. Hk'e te k'o อำเภอเทิง kaꞈ teˇ g'aˇ law le, อำเภอเทิง kaꞈ teˇ g'aˇ. Hk'e te leh อำเภอเวียงแก่น kaꞈ nyiˇ g'aˇ law mehˍ le. Hk'e te leh อำเภอเชียงแสน kaꞈ teˇ g'aˇ law le. Hk'e te leh teˇ g'aˇ law k'o hk'e ngaˬ hui oˇ ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve ceˇ mehˍ le. ต่างจังหวัด hpawˇ la ve chaw le. Hk'e k'o chi kaꞈ Ceˇ haiˇ hpawˇ yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo ve a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ kaꞈ Ceˇ maiˍ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ shaˍ ca hk'a bon a. Ceˇ maiˍ chi 42 g'aˇ yoˬ. Ceˇ haiˇ 14 g'aˇ, พะเยา awˇ g'aˇ, จังหวัดน่าน hkawꞈ g'aˇ, จังหวัดแพร่ 10 g'aˇ, ลำปาง awˇ g'aˇ, ลำพูน k'awˇ g'aˇ, แม่ฮ่องสอน ngaˇ g'aˇ yoˬ le. Chi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui teˇ law shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shaˍ ca hk'a bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ naˉ viˉ ca e teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh g'a mawˬ ve le. A naˍ โควิด hpehꞈ aˉ leh le haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyiˇ sehˆ ha pa hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ ve law ceˇ mehˍ le. Chi ve chi mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ ve tawˇ hkawˇ law k'o le, ภาวะลวงโลก k'oˆ ve ceˇ. ภาวะลวงโลก a naˍ lawˇ nyi ve k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ a naˍ โควิด hpehꞈ leh haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve nyiˇ sehˆ ha pa gaˬ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ awˬ pfuhˇ ma k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ k'oˆ ma. Chi hk'e kaꞈ ca hpehꞈ puiˉ chehˇ law ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo le chaw yaˇ geh awˬ naˉ le a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ awˬ ceuˬ pa k'ai chehˇ ve le shaˍ ca hk'a bon a. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Europe teˇ taw hpawˇ law k'o le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ a ma k'oˆ naˉ. Ngaˬ kaꞈ leuˇ sheˍ. Ngaˬ gu laˇ ve le yaꞈ hk'aˇ le Europe mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh hk'a dehꞈ faꞈ k'oˆ ve law le a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi teˇ yaꞈ chi le awˬ tawꞈ ma chi teˇ hkui neˇ hui g'a hpuˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ heh jaˇ ve naˉ le. Awˬ meh kaꞈ maˇ moˍ le, teˇ kaꞈ k'ai-oˬ leh le maˇ moˍ le. Awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ teˇ yaꞈ k'awꞈ yaꞈ k'ai ve le hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, g'aˇ hteꞈ Europe mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o, awˬ pfuhˇ ma kaꞈ le awˬ suhˉ awˬ suhˉ awˬ ceuˬ pa k'ai chehˇ ve law le a naˍ Covid kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 12 hk'awꞈ taˍ leh 18 hk'awꞈ ve teˇ moˍ le naˆ tsuhˇ vaˇ si Pfizer yuˬ juˆ ve ceˇ. Hk'e k'o le, chi teˇ hkui le yawˇ แบบฟอร์ม teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve law g'a bvuhꞈ keu ve saꞈ ca kaˇ bon. Tawˇ pa haˉ lo k'o nawˬ hui yaˇ ehˉ le, 12 hk'awꞈ te leh awˬ hk'e 17 hk'awꞈ ve teˇ moˍ naˉ, 18 hk'awꞈ hk'a gaˬ. Hk'e te leh nawˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ juˆ piˇ gaˇ k'oˆ law k'o, caˇ laˇ g'a keu ve, caˇ laˇ g'a keu, caˇ laˇ g'a keu leh awˬ hk'e nawˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ saiˉ g'a htoˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh gaˬ la tuˬ ve 10 ha pa le, ha pa suhˉ hpawˇ law k'o taˍ juˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh 10 ha pa awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ le 12 hk'awꞈ taˍ leh 18 hk'awꞈ ve chi teˇ moˍ naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ peuˬ a laˇ k'o, liꞈ hiˉ cawˇ yeˬ hpaw k'oˆ ve law hk'a peu-eˬ g'a juˆ peuˬ k'o le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ dawˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ piˇ le. Awˬ lawn k'o yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ sa taˇ shu k'oˆ hu a ve ca kaˇ maˇ k'o le maˇ juˆ gaˇ maˇ juˆ gaˇ k'oˆ k'o le maˇ juˆ k'o maˇ k'awꞈ hpehꞈ le. Liꞈ hiˉ cawˇ yeˬ k'ai maˇ hpehꞈ naˉ saꞈ ca kaˇ bon. Yaꞈ hk'aˇ maˇ juˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh nyiˉ te ve teˇ yaꞈ tuˉ k'o maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ juˆ law k'o le neˇ hui yaˇ liꞈ hiˉ cawˇ yeˬ k'ai tuˬ haˍ law le g'uˇ suhˍ hpawˇ le. Chi kaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn ehˉ kaꞈ teˇ law yuˬ ve laˇ ve mehˍ le yaꞈ puiˉ le. Le, maˇ yuˬ k'ai hpehꞈ. Caꞈ caˇ heh nawˬ g'awˇ ma piˇ heh. Hk'e le, hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ taˍ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn chi teˇ lawn lehˬ le, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo iˉ kaˆ maˇ lawꞈ ve chi hk'e hpehꞈ a laˇ k'o, neˇ hui awˬ to hpawˇ awˬ heˆ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e tawˆ la ve le k'oˆ ve law le. Chaw yaˇ chaw iˉ kaˆ lehˬ le chaw yaˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ sehˆ nyi awˬ maˇ caˇ kaꞈ chaw yaˇ chaw maˇ suh law le. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ chi awˬ teˇ nyi maˇ g'a dawˬ k'o, suh la law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ yanˇ le le kaꞈ yehˇ leh kanˉ te k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo le iˉ kaˆ dawˬ maˇ lawꞈ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ heˆ hk'aˬ hk'e tawˆ la ve le awˬ lawn teˇ ceuˬ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui mehˆ shiˍ awˬ hawˉ hpawˇ le chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ, Htaiˇ hkawˇ k'o ใต้ตาดำ naˉ, mehˆ hk'a hpu le, naˆ kuiˬ awˬ hawˉ naˆ ve ceˇ mehˍ le. ใต้ตาดำ chi ve hk'awꞈ ta awˬ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo mehˆ shiˍ awˬ hawˉ naˆ tawˆ k'ai ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, aˬ teˇ hkui โทรศัพท์ te loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ bon hkawˇ yaw piˇ gaˇ ve le. Ngaˬ hui taˇ laˇ ve chaw taˇ gaˇ la k'o teˇ hkui ngaˬ oˇ ve เบอร์โทรศัพท์ keu a laˇ shaˍ mehˍ. Chi hkui aˬ teˇ hkui ngaˬ k'oˆ a laˇ htaˇ te laˬ le, chi teˇ hkui taˇ te laˇ sheˍ le. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o nawˬ hui paˍ jiꞈ suhˍ tawˆ ve ceˇ mehˍ le, paˍ jiꞈ suhˍ. Iˉ kaˆ dawˬ maˇ lawꞈ ve chi kaꞈ le paˍ jiꞈ suhˍ teˇ hpaˍ tawˆ ve ceˇ. Hk'e k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le paˍ jiꞈ suhˍ tawˆ chehˇ ve htaꞈ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ dawˬ k'oˆ piˇ cawˇ law le. Chi kaꞈ neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ maˇ lawꞈ a laˇ k'o paˍ jiꞈ suhˍ teˇ hpaˍ g'a hteꞈ tawˆ ve ceˇ mehˍ. Peuˬ a leh shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o hk'e, hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˉ k'oˍ viˇ hteh k'ai ve naˉ, viˇ hteh oˉ k'oˍ meuˍ ve le, oˇ hk'e k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh oˉ k'oˍ kaꞈ naˬ jaˇ e la ve ceˇ le. Chi kaꞈ iˉ kaˆ dawˬ maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve awˬ heˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o hk'e ngaˬ hui naˍ hk'awˇ chi guˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Naˍ hk'awˇ hk'aw lo le guˇ ehˍ te leh awˬ hk'e naˍ hk'awˇ kaꞈ nyiˉ ehˍ k'ai ve ceˇ le. Naˍ hk'awˇ meuˇ k'ehꞈ ve le. Hk'e te leh guˇ leh k'ehꞈ ve naˉ le chaw meuˇ awˬ le nyiˉ ehˍ k'ai ve. Neˇ hui awˬ to leh chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve law k'o kaꞈ iˉ kaˆ dawˬ maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve ceˇ. Peuˬ a leh ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o hk'e mvuhˇ cha chiˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇ cha chiˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, guˇ jaˇ ve naˉ, guˇ jaˇ leh k'ehꞈ ve le, k'ehꞈ ve le, oˇ hk'e k'ai ve ceˇ le. Chi kaꞈ iˉ kaˆ dawˬ maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw ceˇ. Teˇ peuˬ haꞈ piˇ a saˍ caˇ hkuiˉ po g'a te oˇ k'awꞈ suh law le. Chi teˇ peuˬ k'oˆ peuˬ a shaˍ mehˍ le, teˇ hkui te a laˇ mehˍ le. Hk'e k'o le, ngaˬ hui iˉ kaˆ dawˬ maˇ lawꞈ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ peuˬ ve guˇ ve le, mvuhˇ cha k'aw k'o k'ehꞈ ve naˉ le, oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui iˉ kaˆ hk'aˬ nyi laˬ hkehˇ g'a dawˬ cawˇ le. Hiˉ hkeh ceˇ mehˍ le. Awˬ liˇ shawˍ k'o, nyi liˇ hk'e nyi liˇ ceˇ le. Awˬ lawn k'o iˉ kaˆ chi ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon le iˉ kaˆ chi teˇ hpaˍ g'a ga piˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ dawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'aˬ hk'e g'a ve k'awꞈ nyi sheˍ le. Awˬ lawn teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e k'ai naˉ shaˍ ca hkaˇ bon a. Awˬ lawn teˇ ceuˬ chi le mehˆ hpfuhˇ kehˬ k'ai ve ceˇ, awˬ kuiˉ awˬ haiˇ maˇ mawˬ mawˬ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Mehˆ hpfuhˇ kehˬ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ hk'a dehꞈ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ liˇ kiˇ k'ai ve naˉ le, pfuhˇ tiꞈ hk'aˇ bai oˇ hk'e teˇ hpaˍ maˇ k'ai ve le. K'awꞈ peuˬ taˉ k'o le iˉ kaˆ hk'a dehꞈ dawˬ ve chi kaꞈ le awˬ to naˉ naꞈ awˬ kiˇ lo maˇ g'a taˆ maˇ tuˬ, maˇ g'a chu tuˬ kaꞈ le ga laˇ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o iˉ kaˆ dawˬ leh ngaˬ hui awˬ to maˇ g'a chu tuˬ ga laˇ g'a ve chi hk'aˬ hk'e g'a te dawˬ ve le k'oˆ k'o le, awˬ maˇ caˇ heꞈ htaˇ le teˇ poˍ le le 20 naˍ hti g'uˇ suhˍ iˉ kaˆ nyiˇ laˬ hkehˇ dawˬ keu piˇ aꞈ ceˇ. Awˬ maˇ caˇ heꞈ htaˇ 20 naˍ hti g'uˇ suhˍ mehˍ le iˉ kaˆ laˬ hkehˇ nyiˇ hkehˇ dawˬ piˇ aꞈ ceˇ. Peuˬ aˉ leh shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ le iˉ kaˆ dawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve aˬ, laꞈ suhˍ k'uˉ nyiˇ ehˍ kehˬ hpfuhˇ ehˍ k'ai ve naˉ le hpfuhˇ jaˇ ve maˇ heˆ le nyiˇ ehˍ kehˬ awˬ peu eˬ hk'e le k'ai ve laꞈ suhˍ k'uˉ teˇ hpaˍ daꞈ ve ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh le iˉ kaˆ hk'a dehꞈ dawˬ leh iˉ kaˆ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o le uˉ k'oˍ guiˬ kaꞈ le g'aˆ g'aweh maˇ cawˬ leh uˉ k'oˍ mvuh teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ ve ceˇ le iˉ kaˆ dawˬ lawꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Peuˬ taˉ k'o iˉ kaˆ hk'a dehꞈ dawˬ ve law k'o le mehˆ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ kehˬ te leh mehˆ suhˍ kaꞈ cehˬ daꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ iˉ kaˆ dawˬ maˇ lawꞈ k'o ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ hiˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tawˆ la ve le. Peuˬ aˉ leh iˉ kaˆ dawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'aˬ hk'e te g'a ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le chi ve awˬ lawn nawˬ hui k'awꞈ caˉ na gaˇ ve law k'o le ngaˬ YouTube hpawˇ clip video te keu laˇ tuˬ yoˬ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo teˇ pawˆ ca k'awꞈ caˉ na hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui saˍ laꞈ ca hkaˉ bon ve awˬ yanˇ yoˬ le, yawˇ kaꞈ ngaˬ law maˇ taˍ ceˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 089 le 2656972 chi ve ngaˬ bvuhꞈ keu laˇ ve le. Chi ngaˬ hui tawˇ yaw chehˇ keu chehˇ ve awˬ hawˉ lo bvuhꞈ keu laˇ ve hk'aˇ suh te loꞈ la mehˍ le. 091 oˇ ve htaꞈ te loꞈ la k'o haꞈ laˇ maˇ g'a, maˇ te leh k'o โทรศัพท์ oˇ teˇ hkui yuˬ leh awˬ hk'e yehˇ chehˇ ve le, ถ่ายทอดสด te chehˇ ve hk'e k'o 089 le, te loꞈ la awˬ lawn le. Haꞈ piˇ a sheˍ le. Hello. Nawˬ hui bon hkawˇ k'oˆ ve ngaˬ kaꞈ loꞈ la gaˇ jaˇ k'o nawˬ ngaˬ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ k'o teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'aw laˇ leh. Hk'aˬ kaꞈ le, oˇ suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ bon lawˬ ve laˇ. Eˬ, hk'e k'o teˇ pawˆ k'o oˇ Zoom ngaˬ oˇ ve feu a laˇ le, ID leh password nawˬ Zoom loꞈ e puiˉ a laˇ. Loꞈ e puiˉ k'o, maˇ loꞈ e puiˉ k'o oˇ ngaˬ ไลฟ์สด te laˇ ve hpawˇ na mehˍ laˇ. Oˇ hk'aw chaw nawˉ hkiˉ awˬ chehˇ ve k'oˆ ma, shu dawˬ nawˉ hkiˉ awˬ. Oˇ ve Zoom g'a loꞈ e puiˉ k'oˆ ma, oˇ ve hk'aw loꞈ e gaˇ k'o le. Yaꞈ te ca nya dawˇ leh hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ hkawꞈ naˍ riˍ hkawehˇ laˇ-oˬ. Maˇ heˆ, nawˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ chi nawˬ program Zoom g'aw lawˉ โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ leh g'a tiꞈ taˇ heꞈ ve g'a saˍ maꞈ ve Facebook hk'e le. Ngaˬ k'o teˇ haˉ le le nawˬ hui nehˬ nyi chehˇ ve k'oˆ a laˇ k'o, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ k'o, maˇ g'aw g'a naˍ maˇ maˇ g'aw laˇ mawˬ leh. Maˇ jaˇ leh maˇ mawˬ e kuiˬ cawˬ ve, maˇ mawˬ e kuiˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le, maˇ jaˇ leh le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ hk'e. Awˬ bon uiˍ jaˇ e. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ a shaˍ ca hkaˇ bon. ประชาสัมพันธ์ ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e suhˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ ve le. Suhˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, yaꞈ puiˉ a sheh teˇ hkui ngaˬ hui haˆ maˇ g'a loꞈ la ve chi awˬ hk'e chi gaˬ la tuˬ ve teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh teˇ geh bon lawˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ hkawꞈ naˍ riˍ hkawehˇ le. Hk'e k'o gu hehˇ taˍ mehˍ oˇ hk'e htaˇ, hk'e te leh hkawꞈ naˍ riˍ 55, hkawꞈ naˍ riˍ 55 hk'e gaˬ laˇ law k'o ngaˬ hui ถ่ายทอดสด taˍ te laˇ tuˬ ve yoˬ. ถ่ายทอดสด te laˇ ve chi awˬ hk'e teˇ pawˆ law k'o ngaˬ hui awˬ ha htawnˍ tuˬ chi maˇ htawnˍ keu mehˍ. Teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui oˇ ve Zoom awˬ hk'aw lo ถ่ายทอดสด te leh Facebook paˆ tawˆ la ve teˇ ceuˬ k'awꞈ te maˍ laˇ ve le. Awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ streaming te leh ไลฟ์สด te tawˆ laˇ ve le. Hk'e k'o oˇ ve awˬ hk'aw lo te tawˆ la tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ pawˆ tiˉ chi ngaˬ hui ถ่ายทอด nawˬ hui nyi chehˇ ve a shaꞈ ma na hkaˇ bon ve le. Facebook awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ nyi hpehꞈ ve le. Oˇ hk'e nyi hpehꞈ ve hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ lonˉ laiˉ g'aˇ loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ nyiˇ g'aˇ law k'o awˬ hk'e ถ่ายทอดสด te leh le, โปรแกรม Zoom hpawˇ kaꞈ g'a ga te k'ai tuˬ yoˬ le. Hello. Kaˇ awˬ meh. Kaˇ law k'o le, nawˬ vaꞈ shehˆ chehˇ ve saˍ laꞈ ca bon k'oˆ meuˍ ve a haw, awˬ lawn a ciˉ kaˇ piˇ a nya nawˬ. Nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi dawˇ nawˇ chehˇ awˬ meh, nawˬ maˇ g'a laˬ leh, hk'a k'oˆ piˇ a. Nawˬ aˉ k'oˆ piˇ a, k'oˆ piˇ a hpehꞈ ve yoˬ, kaˇ tuˬ yoˬ le na chehˇ a k'o. Oˇ htaˇ ngaˬ chaw teˇ pawˆ gaˬ ve, yawˇ teˇ pawˆ gaˬ ve maˇ g'a mawˬ daꞈ a mawˬ jaˇ, 27 hk'awꞈ daꞈ gaˬ ve teˇ pawˆ te mawˬ daꞈ leh, awˬ hkawˇ kaˇ gaˇ jaˇ. Hk'aˬ hk'e te kaꞈ ngaˬ liꞈ bvuhꞈ maˇ g'a leh, chi nawˬ ve Facebook hk'aw k'awꞈ te leh teˇ k'awꞈ k'oˆ peuˬ laˇ k'oˆ piˇ a saˍ laꞈ ma. Yawˇ kaˇ tuˬ yoˬ le na k'o le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ maˇ suhˍ leh le. Nawˬ ve เบอร์โทรศัพท์ k'oˆ piˇ, nawˬ ve เบอร์โทรศัพท์. Ngaˬ ve เบอร์โทรศัพท์ chi ve yoˬ, chi teˇ hkui ve yoˬ, chi teˇ hkui maˇ k'o chi teˇ hkui ngaˬ Facebook na chehˇ meuˍ ve chi ve, ngaˬ maˇ nyiˉ tawˆ puiˉ k'oˆ ve chi ve a. Chi teˇ maˬ yoˬ te loˍ laˇ k'oˆ piˇ a. Nawˬ ve เบอร์ k'oˆ keu piˇ a, nawˬ ve เบอร์โทรศัพท์ chi teˇ hkui te chehˇ ve. Chi ve ngaˬ k'oˆ maˇ g'a, ngaˬ maˇ nyi k'o k'oˆ maˇ g'a k'oˆ shaˍ ma. Awˬ, 0631152389 ceˇ mehˍ le. 0631152389 chi ve htaꞈ te laˇ ceˇ le, nawˬ a maˇ meh naˉ. Yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ na na awˬ e iˉ taˆ meh ve k'oˆ piˇ a chaw. Nawˬ hk'aˬ chehˇ a ve? Ngaˬ chaw hu hk'e liˇ maˬ chehˇ a ve, chi beuꞈ chaw chehˇ a ve a. Oˇ htaˇ yawˇ bon teˇ pawˆ ca maˍ awˬ cehˇ chaw ha hpu hk'aˇ awˬ chehˇ a ve, awˬ ha hpu miˬguiˬ awˬ chehˇ a ve k'oˆ piˇ a. Chaw k'awꞈ chehˇ ve k'oˆ piˇ a, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ shaˍ ma, awˬ tawˇ shaˍ hpu piˇ laˇ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ e. Hk'e te leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le, ngaˬ hui a shaꞈ caˇ ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve le, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ โครงการ awˬ hk'aw lo le, a suhˉ teˇ nyi mawˇ feu a ve aˉ nyi htaˇ maˇ awˬ ve g'a awˬ ve hehˉ le. Hk'e k'o g'a awˬ ve chaw teˇ hpaˍ le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon te leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ liˇ hpu g'a ga taˇ laˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ bon uiˍ hkawˇ teˇ hpaˍ yaw piˇ gaˇ ve law k'o le, โทรศัพท์ naˍ baꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui piˇ taˆ a ve le, 0892656972 le chi ve htaꞈ te loꞈ la leh, te loꞈ la leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a ga taˇ laˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui leh awˬ bon uiˍ hkawˇ hk'a dehꞈ yaw piˇ puiˉ ve law k'o le, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o taˇ paˍ taˇ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a leh le, g'a ga k'awꞈ taˇ laˇ k'o, ngaˬ hui โครงการ maˇ naˉ saꞈ ca hkaˉ bon a. A shaꞈ caˇ ve le, a shaꞈ caˇ ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve Laˇ huˍ po Laˇ huˍ le, ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ te tuˬ le. Hello. Haˉ k'oˆ a nyi hk'e le. Saˍ laꞈ ma, aˉ nyi mawˇ feu laˇ ve g'a caˇ oˬ mehˍ. Ngaˬ awˬ chawˇ chaw caꞈ uiˍ Laˇ huˍ meh ve g'a caˇ oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ a. Haˉ k'oˆ piˇ a nawˬ. G'a taˇ ma teˇ g'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ a, teˇ g'aˇ le le ve htaꞈ ngaˬ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Le hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ a, taˇ laˇ paˍ chaw kaꞈ awˬ g'aˇ g'a piˇ. Taˇ laˇ paˍ taˇ laˇ ma teˇ g'aˇ le le, chehˇ sha cawˬ sha piˇ a naˍ chi ve htaꞈ maˇ g'a gaˬ la tuˬ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ a. A naˍ kaꞈ taˇ g'a piˇ ceˇ le, a naˍ โควิด a k'oˆ ve hehˉ le yoˬ laˇ. A naˍ โควิด chi ve taˇ g'a gaˬ la piˇ, nawˬ hui g'a taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ a, teˇ g'aˇ le le ve a. Le chaw, nawˬ hui taˇ leh g'a haꞈ oˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve ceˇ hk'a chehˇ le a piˇ nawˬ. A piˇ chaw hu hk'e liˇ maˬ chehˇ ve yoˬ. Le yawˇ kaꞈ g'a oˬ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw feu laˇ ve ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ a piˇ oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ hk'e teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ laˇ piˇ le, awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ. Le chi hk'e k'oˆ piˇ a k'o, taˇ laˇ ve chaw kaꞈ awˬ g'aˇ g'a leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ caˇ leh k'awꞈ taˇ laˇ k'o le, โครงการ chi ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ cawˬ hpehꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ hk'e Hello. Hello, saˍ ma. Eˬ. Ngaˬ kaꞈ nawˬ teˇ peu-eˬ te gaˇ k'oˆ ma. Eˬ. Mvuhˇ shaˉ hpawˇ ngaˬ nyi ma teˇ g'aˇ chehˇ ve maˇ g'a mawˬ daꞈ ve mvuhˇ jaˇ oˬ leh. Eˬ. Mehˉ hpawˇ cawˬ, oˬ caˬ shiˉ awˬ, oˬ caˬ shiˉ awˬ chehˇ ve, ngaˬ suhˉ bon meh ve k'o yawˇ meh hk'e te k'o maˇ miˬ gawˬ hpaw la leh cawˇ awˬ paˍ uˉ chehˇ ve hk'e k'o maˬ shawˍ ceˇ daˇ chehˇ ve teˇ pawˆ mawˬ daꞈ jaw ve k'o taˇ yawˇ hk'e te pui hto kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ leh maˇ g'a mawˬ daꞈ k'oˆ ve. Eˬ, eˬ. gaˇ ve. K'o, caˬ suhˉ awˬ cehˇ leh chaw meh naˇ vaˇ awˬ naˍ k'awꞈ chehˇ la ve hk'e k'o maˇ k'oˆ maˇ shiˍ ve ca k'ai kuiˬ kaꞈ. Hk'e te nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi g'aꞈ ca ve le. Mawˬ daꞈ piˇ, mawˬ daꞈ piˇ, g'a kaˇ tuˬ yoˬ le, yawˇ hpaw na chehˇ a k'o. Awˬ bon jaˇ e. Nawˬ ve beuꞈ haˉ k'oˆ keu a. Suˉ hoꞈ shiˍ te a mawˬ ve nawˬ ve. Awˬ, te e, haˉ k'oˆ k'ai. Yawˇ g'a na chehˇ k'o kaˇ tuˬ yoˬ le, ca maˇ g'a ve law k'o kaꞈ ngaˬ geh teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ daꞈ laˬ piˇ le. Awˬ hk'e awˬ hk'e awˬ bon jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ chi suhˉ piˇ a le awˬ yanˇ le. Laiˉ g'aˇ tawˆ chehˇ leh le, awˬ bon jaˇ. Awˬ hk'e awˬ hk'e awˬ bon jaˇ le. Zuhꞈ jaˇ tehꞈ k'o, shu kaꞈ law a le le. Teˇ hpaˍ k'o te loꞈ la gaˇ kaꞈ k'o maˇ k'awꞈ te loꞈ g'a ce pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui dawˇ law ve k'oˆ gaˇ ve hk'a leh gu hehˉ a leh haˆ k'oˆ keu piˇ a le. Tawˇ shaˍ gaˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh awˬ hk'e awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ gaˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ bon uiˍ a k'oˆ laˇ gaˇ maˇ k'oˆ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ ngaˬ hui maˇ dawˇ law tehꞈ tehꞈ ve law k'o le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpu taˇ laˇ ve le, ngaˬ hui maˇ mawˇ k'awꞈ vuiˬ leh feu laˇ taˍ ve g'a haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ tcuh gaˇ ve le teˇ yanˇ law k'o, ngaˬ hui taˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le nawˬ hui g'a oˬ k'oˆ leh g'a kaˇ ve law k'o le, yawˇ kaꞈ ha lehˬ le nyi hk'aˇ suh ve naˉ le. Hello. Kaˇ awˬ meh. Htawꞈ naˉ hkehˉ awˬ chehˇ ve, ngaˬ awˬ meh oˇ ve na miˇ tehˬ meh ve g'a oˬ meh. Oˬ le, na miˇ ehˉ yawˇ kaꞈ g'a oˬ meh, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ a ce k'oˆ leh. Awˬ bon jaˇ nawˬ nyi a teˇ k'o lehˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ te keu a leh awˬ bon jaˇ mehˍ laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ pawˆ Facebook pawˆ k'o oˇ ve maˇ te leh nawˬ ve message kaꞈ maˇ mawˬ leh maˇ g'a shuˍ laˇ ve mehˍ. Oˬ, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'oˆ keu laˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o g'a ga taˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ a ciˉ k'awꞈ yaw piˇ a le. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ a, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ k'oˆ piˇ a. Le awˬ bon uiˍ jaˇ ce le, nawˬ hui taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o chi nawˬ hui taˇ laˇ taˍ ve hpu teˇ hpaˍ cawˬ sha cawˬ piˇ mehˍ, saˍ laꞈ ma teˇ ca kaꞈ. Le taˇ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ le. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ, g'a ga taˇ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Le awˬ bon uiˍ jaˇ e. Nawˬ kaꞈ awˬ kaꞈ ve te leh g'a ga leh caˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ha lehˬ ve yoˬ, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ le, coˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve le, haꞈ yuˬ paˍ kaꞈ g'a oˬ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ ve mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o maˇ g'a caˇ ve maˇ g'a caˇ kaꞈ nawˬ hui kaꞈ nyi leh g'a ga laˇ ve htaꞈ pa taw. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la piˇ le, awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ e. Chi nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e shu g'uˇ suhˍ kaꞈ te loꞈ la oˬ le, saˍ laꞈ-oˬ, g'a oˬ mehˍ k'oˆ leh te loꞈ la ve hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ k'oˆ laˇ kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a ga taˇ laˇ paˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a k'ai piˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, chaw kaꞈ kaꞈ te loꞈ la k'oˆ piˇ leh hk'e laiˉ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ te loꞈ la lawˬ le, a peuˬ kaꞈ. Hk'e k'o taˇ paˍ kaꞈ g'a kaˇ k'o le ha lehˬ a laˇ k'o k'awꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ cawˬ la tuˬ naˍ maˇ suhˍ le. Ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ cawˬ la piˇ le. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ huiˍ awˬ huiˍ jaˇ hk'e kaꞈ ngaˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a chehˇ a le. I jaˇ ve chaw le, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw le, laˇ htaꞈ baˇ kaꞈ ga ve aꞈ maˇ loꞈ e gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kanˉ te chehˇ leh awˬ hk'e, nawˬ hui kaꞈ g'a caˇ chehˇ law k'o ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, huiˍ a k'oˆ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve yoˬ le. Teˇ haˉ haˉ lo k'o awˬ g'aˇ kaꞈ ciˉ puiˍ laˇ ve k'o maˇ taˇ vaˇ kaꞈ kanˉ te jaˇ le le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ g'a hawꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ dawˇ ve nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le, hkawꞈ chi g'aˇ piˇ a ve le, saˍ caˬ hkaˇ bon a le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te laˬ law le. Hello. Hello. A hoˉ, nawˬ mawˇ peu laˇ ve g'a oˬ mehˍ, a bon jaˇ mehˍ, iˉ hk'aˇ g'a oˬ mehˍ, aˉ nyi htaˇ. Oˬ, ha lehˬ ve yoˬ, paˍ hoˉ ve le. Chu taˇ laˇ paˍ kaꞈ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ caˇ kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ mehˍ, nawˬ nyiˉ nehˬ teˇ hk'oˆ kaꞈ ha lehˬ a k'a chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, g'a haꞈ oˬ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Paˍ hoˉ ve le chi awˬ hk'e mehˍ, taˇ laˇ paˍ awˬ bon kaꞈ, bon hkawˇ hk'aw yawˬ piˇ chehˇ ve k'ai kuiˬ la kuiˬ caˇ kuiˬ zaꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ, teˇ g'aˇ po k'awꞈ g'a tanˇ piˇ mehˍ, g'a caˇ piˇ chehˇ sha cawˬ sha g'a shaˉ cawˬ piˇ mehˍ. Eˬ le, yawˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ le, g'a taˇ laˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le. Eˬ le, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Le awˬ g'aˇ g'a jaˇ le, ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ huiˍ ve kaꞈ na-e ve mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ g'a-oˬ k'oˆ leh le awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, g'a ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ naˬ ve law k'o kaꞈ le, g'a-oˬ mehˍ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ hkawˇ le taˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ laˇ k'o kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ g'a tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ sa hpawˇ cawˬ leh, ha lehˬ le nyi hk'aˇ suh laˇ k'o le k'awꞈ taˇ laˇ ve le. Laiˉ g'a k'o teˇ k'o ngaˬ jehˬ awˬ te loꞈ la lo, a ma te le k'o chi teˇ pawˆ ngaˬ hk'a lehˬ cheˆ nyi ve le. โทรศัพท์ te piˇ nyi leh g'a maˇ g'a ve โทรศัพท์ haꞈ hpehꞈ maˇ haꞈ hpehꞈ ve teˇ hk'a lehˬ te nyi a pa taw leh hk'e, laiˉ g'a k'awꞈ te k'awꞈ la law le. Hk'e k'o hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ choˬ kaꞈ maˇ te loꞈ la kaꞈ k'oˆ gaˇ ve chaw ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi taˇ laˇ paˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve le. Laiˉ g'aˇ law k'o hk'e yaꞈ puiˉ haˉ teˇ hpaˍ law k'o zuhꞈ ve le, a ma te le k'o chi kuiˬ k'awˇ na-e leh le ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ le, a ma te le k'oˆ k'o hk'e, taˇ vaˇ k'o kanˉ te leh mvuhˇ hpeuꞈ a sheh teˇ hkui k'o teˇ pawˆ ngaˬ nyi a kaꞈ oˇ ve suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ bon lawˬ tuˬ ve a teˇ pawˆ k'awꞈ hk'aˇ k'awꞈ gu leh hk'e maˇ te puiˉ ve a pa taw hiˉ jawˬ ve chehˇ mehˍ le. Hiˉ jawˬ chehˇ ve a pa taw leh hk'e a ciˉ loꞈ la na-e ve hk'e k'o hk'e, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ hk'eun teˇ maˬ k'awꞈ pa leh oˇ ve awˬ hk'aw lo seˆ a leh le, a ciˉ na-e lawˬ le. Hello, hello, kaˇ-oˬ le naˍ. Eˬ, oˬ, ha lehˬ ve yoˬ le, ha lehˬ ve yoˬ. Eˬ, nawˬ k'oˆ piˇ k'o yawˇ kaˇ ve yoˬ. Maˇ naˍ maˇ k'o chehˇ sha cawˬ sha, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ g'a taˇ piˇ, nawˬ hui neˇ nyi hpaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, maˇ naˍ maˇ k'o cawˬ piˇ-oˆ. A menˬ. Eˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve. Eˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Ngaˬ ve awˬ pon k'awꞈ bon a tcuhˉ lawˬ laˇ k'oˆ piˇ a, ngaˬ k'o maˇ shiˍ leh loꞈ la maˇ puiˉ leh. Eˬ, OK, OK, eˬ. Eˬ, le a pi na hpuiˇ le. A ma te naˍ le naˍ. Nawˬ a ma te naˍ le naˍ, a pi na hpuiˇ-oˬ. Eˬ, nawˬ hk'aˬ chehˇ a ve naˉ. Meh caˇ awˬ chehˇ ve laˇ a pi nawˬ. Hoꞈ hk'aˇ awˬ laˇ. Eˬ, k'oˆ piˇ laˇ eˬ. Eˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Eˬ, nawˬ kaꞈ haˆ haˆ chehˇ sha na-e la piˇ le. Eˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Eˬ, OK le. Hk'a caweh g'a kaˇ k'ai peuˬ le, awˬ ta te leh k'oˆ laˇ ve ce yoˬ hehˉ le, awˬ lawn k'o teˇ g'aˇ le le k'oˆ tcuh k'o, mvuhˇ htiˇ la le shaˍ cawˬ kaˇ pa le. Nawˬ hui hto laˬ gaˇ ve chaw cawˬ sheˍ law k'o hto laˬ le, maˇ hto laˬ sheˍ law k'o ngaˬ oˇ ve comment teˇ hpaˍ bawˬ laˇ kaꞈ a ciˉ g'aw piˇ a le, a ma te le k'oˆ k'o, liꞈ bvuhꞈ keu kaꞈ maˇ g'aw laˇ kaꞈ k'oˆ laˇ mawˬ. Teˇ hpaˍ k'o diˇ a diˇ laˇ. YouTube hpaˇ g'aw laˇ g'aw piˇ a le. Yawˇ liꞈ bvuhꞈ k'o maˇ g'aw laˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve le. Diˇ teˇ k'o maˇ heˆ naˉ, shu k'o g'aw yawˇ k'o maˇ g'aw ma te le naˍ, nyi ma i ve naˉ, nyi ma i ve le. Nyi ma taˇ i mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ hk'a gaˬ kaꞈ YouTube hpawˇ kaꞈ 341 g'aˇ hk'a dehꞈ nyi chehˇ sheˍ law le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ lawn teˇ g'aˇ k'o hk'e, นพดล Cu paw k'oˆ leh ngaˬ lehˬ naˍ baꞈ teˇ te loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e g'a chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o hto cha shehˆ yaˇ kaꞈ laꞈ ma peuˬ awˬ ha nyiˉ taˆ la kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Daꞈ yeˬ laˇ caˬ shehˍ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ teˇ caˬ-oˬ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ e kaꞈ teˇ haˉ le le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Yawˇ jehˬ iˉ kaˆ htoꞈ law k'o ma teˇ nyi teˇ nyi mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ leh le ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o hk'e Htaiˇ Laˇ Kinda hk'e le le leh awˬ hk'e สาม Sam Hk'aˆ k'oˆ ve kaꞈ le, k'aoˍ maˍ kaˇ-oˬ mehˍ k'oˆ law le. Hk'e k'o hk'e Sa Ne Min le kaꞈ tuˉ a feu laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Production Mini kaꞈ nyi ma suhˍ a feu laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ. Htaiˇ Laˇ kaꞈ le, mawˇ a maˇ k'oˆ leh naˍ maˇ shuˍ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ Teˇ g'aˇ k'oˆ leh สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะ ce le, สบายดีนะครับ le. Hk'e k'o hk'e, นพดล k'oˆ leh แชร์แล้วครับ ce le, awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o hk'e, awˬ leuˉ law k'o hk'e, kaꞈ tuˉ awˬ ha, laꞈ sheh awˬ ha, nyi ma shiˍ awˬ ha teˇ feu taˆ laˇ ve le, ภูมิสิทธิ์ Base le, อิสระ le, Vigo le, ประชา จะรอ le, Me le, Na bon le, teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o hk'e Na bon law k'aw kaꞈ teˇ feu taˆ laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ le, ประชา kaꞈ le. Hk'e k'o hk'e, อิสระ คืนนี้ภาพชัดเจนมาก yaꞈ puiˉ iPhone yuˬ leh ไลฟ์สด te ve le. A ma te le k'o teˇ haˉ le le ngaˬ oˇ ve โทรศัพท์ chi kaꞈ yawˇ ve awˬ hk'ehꞈ cawˬ law le. Ngaˬ ve chi awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ leh ไลฟ์สด te ve a ciˉ maˇ daꞈ law le. Yaꞈ puiˉ ชัด jaˇ law ngaˬ kaꞈ cawˬ nyi a ve le. Hk'e k'o hk'e, อำพร เจริญสุข le, ประชา le, อำพร teˇ g'aˇ le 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 awˬ ha feu taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, chaw paˇ tiˉ k'o chi ma maˇ cawˬ le. มอเสส จะลา k'oˆ leh ดีเจ คืนนี้ก็ฟังรายการอยู่ครับ ce le, awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o Mobile Zone k'oˆ leh ช่วยรับเข้ากลุ่มหน่อยนะคะ อยากมีส่วนร่วมในการนมัสการค่ะ กลุ่ม awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e, chi teˇ hkui กลุ่ม maˇ g'a te tehꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ oˇ ve กลุ่ม oˇ ve Laˇ huˍ ma ehˉ daꞈ jaˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo la kaꞈ hpehꞈ a le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ข้อมูล teˇ kaꞈ keu laˇ chehˇ a le. Hk'e k'o hk'e, ข้อความ teˇ g'uiˬ shehˍ keu laˇ chehˇ a. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le loꞈ la gaˇ law k'o naˉ hk'e k'o chi hkui โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ paˍ cawˬ law k'o hk'e te loꞈ la hpehꞈ a le. Hk'e k'o hk'e nawˬ chi hk'e k'o comment k'awꞈ g'a haꞈ le chaw Facebook page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o oˇ teˇ maˬ pehˬ htaˇ le peuˬ chiˇ bvuhˬ laˇ shaꞈ ca hkaˇ bon. Hk'e te leh le awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ ceˇ le dawˇ law chehˇ sheˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ le. Hk'e te leh laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. A pa caˬ lo San Francisco hpawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ haw jaˇ ceˇ mehˍ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve liꞈ bvuhꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. เรามีกันและกัน k'oˆ leh ขอบคุณมากค่ะ ceˇ le yawˇ oˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˇ laˇ ve chi miˉ hteˇ leh ngaˇ shaˍ bawˆ feu piˇ a ve awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve hehˉ le. Hk'e te leh awˬ nyi ma teˇ g'aˇ le ศรีบุญเรือง mehˆ coˇ hpawˇ chehˇ a ve le ธิดารักษ์ le yawˇ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ kaꞈ zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ le. Yaꞈ puiˉ aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Aˉ poꞈ i law le aˉ poꞈ i law awˬ shehˍ ma ciˉ k'awꞈ uiˍ la leh le. Yaꞈ puiˉ meuꞈ keu ba daꞈ ve teˇ haˉ law vaˬ ceˇ le. Ngaˬ geh mvuhˇ yeˬ laˬ leh naˆ hoꞈ a le a sheh kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh peuˇ geh sheˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le mawˇ feu laˇ ve laiˉ g'aˇ โทรศัพท์ maˇ te laˬ kaꞈ chaw comment laˇ chehˇ law le. Mehˆ pu lonˉ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. A lo laꞈ naw peuˬ ehˉ feu laˇ kaꞈ cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ le nawˬ hui feu laˇ ve laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ laꞈ taw peh laꞈ sheh hta leh feu laˇ ve te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ te leh le laꞈ naw peuˬ laꞈ naw peuˬ maˇ k'oˆ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Aˬ hkaˍ yaˇ gui law hui maˇ deˇ a yehˬ nyi oˬ hawˬ jaˇ jaˇ yaw hkuiˉ mehˉ laˬ. Aˬ hkaˍ ma aˬ hkaˍ zaꞈ miˉ gaˬ maˇ jehˇ sha ve shehˍ k'aw hkui gaˬ awˬ lawn mehˍ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ maˇ oˬ, G'uiˬsha hk'e k'oˆ leh G'uiˬsha laꞈ sheh kawˇ ciˇ a piˇ a mehˍ ceˇ k'awꞈ haꞈ haꞈ le. Hello. Hello. Eˬ. Hoˆ eˬ. Eˬ, haˉ k'oˆ a ngaˬ peu eˬ la yoˬ mehˍ haˉ k'oˆ a eˬ. Haˉ k'oˆ piˇ a loˬ. Eˬ, eˬ. Ngaˬ nyi ma k'o, nuˇ laˬ shuˍ chehˇ ve k'o, ngaˬ nyi ma na co. Te leh luˉ htaꞈ mehˉ leh na lawˇ shehˉ, ngaˬ nyi ma shehˆ g'aˇ cawˬ ve. Caˬ lawˇ chi viˇ yaˇ miˇ yoˬ, gawˬ faˍ yawˇ oˇ ve. Eˬ, kaˇ ve yoˬ, yawˇ na chehˇ a k'o le. Eˬ, hk'e te leh nuˇ awˬ kaꞈ naˆ hk'aˇ awˬ chehˇ ve, saˍ laꞈ caꞈ k'aw ngaˬ viˉ paˍ g'aꞈ dawˇ nawˇ chehˇ aw k'oˆ piˇ a mehˍ. Eˬ, yawˇ hui hpaw na k'o kaˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ viˉ ma liˇ-oˬ, mvuhˇ htiˇ g'uˇ na chehˇ ve ceˇ, hiˉ naˍ riˍ aꞈ k'o hk'e te leh dawˇ nawˇ chehˇ-oˬ, awˬ hkawˇ maˇ g'a kaˇ ve g'a mvuh jaˇ-oˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ne naˍ, chehˇ sha tuˬ sha chehˇ ne naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ maˇ suhˍ. Eˬ, awˬ hk'e awˬ hk'e, g'a kaˇ tuˬ yoˬ le. Eˬ, awˬ bon jaˇ mehˍ saˍ laꞈ. Eˬ, awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Eˬ, awˬ bon jaˇ. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ pehˇ-oˬ hehˉ saˍ ca hkaˇ bon mui ve nyiˇ naˍ riˍ gaˬ la yoˬ. Awˬ hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ le, ca hkaˇ bon kaꞈ maˇ hpehꞈ la yoˬ laˇ. A ma te leh k'o naˇ chiˇ juˆ a leh le, maˇ heˆ law k'o ngaˬ zuhꞈ ve chehˬ k'aw hk'e tiˉ zuhꞈ ve le hk'e kaꞈ, yaꞈ muˇ a ciˉ geuꞈ la law yaꞈ puiˉ naˇ chiˇ juˆ a leh le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve fan page Facebook hpawˇ ve le, Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ maˇ k'oˆ le, YouTube Lahu Voice Thailand hpawˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Cuˇ ve chi teˇ geh maˇ k'ai law mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Meuˇ geuꞈ la chi teˇ hk'a hoˆ mehˍ le, ngaˬ maˇ chehˇ htaˇ k'o.